Asina mes, Ruben, danki. Awe por fin for di Renaissance Convention Center e epoca tan espera, Pasco. Y awe mi ta cu Suheila. Suheila, bon nochi. Bon nochi, bon bini na boso tur bon nochi. Danki, danki, Suheila. Ta un placer pa por ta cu bo awe nochi. Manera mi a caba di bisa, esaki ta e temporada tan espera, Pasco. Y manera mi ta wak, e decoracion ta fantastico, ta elegante y en briyo. Dus amplia un tiki mas riba boso inspiracion pa e aña aki. Sigur cu si. Semper fin di aña tur hende ta saca tur e pañanan bling bling, tur e accesorionan, dus tur hende ke mustra bunita. Asina trobe e Renaissance Convention Center e aña aki ta kibra cabes kiko ta bay ta e tema di aña. Tur aña tur hende ta pensa, "Ok, kiko nos ta bay haci trobe?" Tur aña ta keda asina bunita, con nos ta bay haci e otro aña? E ta un kibramento di cabes tur aña, pero e aña aki finalmente nos a dicidi, nos ta bayendo cu un tema Frances. Nos tema ta Magique de Noël. Magique de Noël. Magique de Noël, esey ta nos tema pa fin di aña di celebracion aki na Renaissance Convention Center, cu decoracionnan sumamente elegante, hopi luz, nos ta usando e colornan brons, oro, blanco, plata, hopi hopi chic, elegante, pa asina tur hende cu bin bishita nos tambe por fit den e concepto. Asina ta tur e bling bling ta keda espectacular. Si, sobre e nomber ta manera elegante. Con e ta trobe? Magique de Noël. Magique de Noël. Bon, Suheila, amplia un tiki mas riba boso presentacion di menu, di cuminda, kico mas tin pa ofrece? Bueno, opcionnan di menu ta hopi hopi grandi. Nos tin menunan cu ta cuminsa di barata te cu un tiki mas caro. Nos tin tambe tur hende por bin duna nan mes idea, dus nos ta acomoda cada hende cu nan gusto di menu. Nos tin diferente opcionnan tambe pa loke ta trata e lugar unda ta bay wordo haci. E por ta paden di Renaissance Convention Center cu airco, tambe e por ta pafo riba nos Festival Plaza of tambe e por ta riba nos Private Island. Dus si bo ta un grupo un tiki mas chikito, y tambe nos ta acomoda gruponan hopi grandi. Nos tin companianan cu tur aña ta bin haci nan fiesta di fin di aña cerca nos. Nan ta duna nan mes un toke, tin cu ta bin cu nan photo booth extra, un banda extra, e por ta diferente opcionnan. Dus e no ta solamente e cuminda y e decoracion, pero e por tambe cu banda, diferente otro cosnan cu e grupo mes ta bin cu nele. Ban bisa, tin gruponan cu ta bin intercambia regalo na e anochi aki, dus aki tambe ta posibel. Y no solamente anochi, pero tambe tin companianan of gruponan di amigonan ta puntra pa haci un celebracion durante den dia, esey tambe ta posibel. Nos ta invita bo pa haci e reservacion trempan si, pasobra ya caba nos tin e dianan popular cu ta e dianan den weekend cu ya caba ta yenando. Asina ta pasa cerca nos libremente trempan haci bo reservacion. Bon, Suheila, mi ta kere nos a haya hopi informacion, cada detaye cu nos por spera pa e temporada di Pasco. Mi no sa, bo kier cu algun palabranan di invitacion? Sigur cu si, mi kier desea henter pueblo di Aruba for di awor caba un feliz ceramento di aña. Pa otro aña nos ta hunto atrobe, tur hunto. Y tambe sigur e team completo di ATV cu semper ta respalda nos. Hopi danki na boso nan tur. Danki, Suheila. Esaki ta mas detaye di e dushi temporada di Pasco for di Renaissance Convention Center pa e regalo.